Kedeng nam kirai komje pan MEC abijit kroben sai kedeng. Karbiang long Labor Union Saihem Kampu Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang tonpen West Karbiang Long District angkang Chinthong constituency ke parlo umrukhuti mate phonglang so Falcon Festival pen danglok umtirwa along rock garden la pen waterfall ropeway zip gliding cycling camping pen chenglok akaprek kilang mimi adim akimi peklang pon thujia phan siding pon bomlo Lesson si border area long arlong kilok thengpikang hu kai ke chimit me pinajok MEC Abhijit Kropen lahai arlong thengpikang hu kang ton jephan chuning report anparta me arlong thengpikang hualong mate hadak achokamar mate forest department atum kacherap thedung do pusi chinipon setame lahaya sailang no prabjin pen ingtonang po pusi pachini ponlo Chinthonga ha barkilang me meadim penang do joksi Karbiang Long Autonomous Council penta kahumri pedolo Lesson thought si Ladakh Karbiang Long arada tumtami kilang ningarong po pusi chini damlo. Kuno da rock garden amen ke tharwe lang so rock garden. Athe da copy pod muloma rock garden kasemar nang ko bang sila pulo da thengpi kanghu la pen arlong kilo kanghu penan atum da claim lo. Da konan ni pen ha difu pen ke wang atum da arlong kilo nang kanghu atum da do hamren pen ke wang atum da arlong kilo kanghu atum da do la pendak lokal atuma pentame arlong kilo kanghu atum do pitang godak thengpi thengprang kanghu atum do pitang godak amar lasu kastobi fan penan nili claim lo bons tame forest department atum aphandame nili pulo je stop nang pu bons ta kisimana forest staff atum bangke alang tum kanghu alogot si link do don kokti amar lasu kastobi fan nili ako BDC ri tu sinon la rock garden la pen dak organic village picnic spot la hai sinon semarong la pen jeep lining la hai dak doeji Non malom kaleng maha abo mate Amur Falcon aphan kedeng arong aje Amur Falcon Festival apharman kachisik kachidang do de sang sesi alon bilon ke pangjang je aphan kapre gasai dengpon bomlo wrong root mane dak mesen pola pen turis atum ta penan ke wangi phandak aning hang atum dak mane awedar bang dak mesen ta pen adim talang me pik bons tame ilitung imet hang amuni datum bang je theng prang ka phalang no ta pen arlong ki phur kang hu lahai si omuna nasi lahai ka stopi phansi nilin pen la super bang ke kedeng kapre adim to dolang non ha langhunjar ke da matwar pu srem hadak waterfalls do hadak ta waterfalls hini ke thom do hadak postaminon kel ki jui ke lang adim kasemari pan pini pen hadak ta kapapan la pen kapang thira sai claim pon bom tu dokta la pen daga matame non laswadim along matame ajo ke doya facility da miltum pigi da pen dak cycling adim ta duji fishing adim duji picnic spot duji la pen cultural program lai ta duadi la pen dak organic village ta do organic village lo long bang News report KATV News Sai ka chongdara tum mithang ka chongdara nam jong si chilong pon pi puluti sai ka chongdara ra tum ki kiring japan chiturok la sopen mathasi West Karbiang Long Arluta Labor Union amar hang pathek si sai ka chongdara ra tum isi ka chingroma chatai longdo Surini rain ko ragi thomaning kan Karbiang Long Labor Union dami amar hang pathek pon thulo Alang litum pen labang sa song seng pon det pen puthot kedam tang phai kuni ni phai trok arni difu rong monjra long metha sai hem chingpu pon si rada phan pachini pon do Anparta sai hem kang po mai long rong monjra long ria sar lapen amikar saran parta labor union ma mai phu manav kram salapen claim rapet dam rapet ari sangho tum pen chetong dun rinti si mai rdgp pon Dak Central Committee rom monjir nang bi ke nilehin pen suruh lo
Ningaro iglo kardom. Karbiang Long Labor Union song ke claim ke dam ki misen nang Japan pura thana se charkli ponsi hirjume chohangpon pen isya than ki misen Japan hirjume chohangpon Long Labor Union pen pini nilitum la Labor Union committee pen pini isi apor keme ason sini tum chethelong lo lasi nilitum bang is Karbiang Long Labor Union Central Committee pen nilitum isi ilitum si tame arnam do puajok arnam phansi pini nilitum kachiki pon pandolo lasi nilitum la kebangji efrang phansi tame ilitum dak is Karbiang Long adang along ilitum mesen pen ke claim ke dam pon laso ke meji phansi tum arnam mahir jume si tame chohang pon lo lasi ilitum abang abang putin tum si tame labor union abang ilitum akamat ha bang donangji pusine tum kaching hon Karbiang Long ara to phansi tame pini nilitum labor union pen chuning ripon lo lasi ilitum ke claim ke dam ke mesen je phansi pini arnam mahir jume hanglo lapen nilitum labor union is Karbiang Long abang ke nilitum ladak defu along si la romon jelong si nilitum padolo lasi nilitum kaching hon akorti lapen angel tum si tame ladak romon jelong ke bangji eprang abang ke ladak si nang humri lo pulo te nang litum chini ponpo lasi labang so phansi ni tum labor union committee pen si tame kaching hon Karbiang is Karbiang Long ara datum phan pachini pon lo. News report Harsing Ronghang KATV News. Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumit hakmi kardom.